যত্ন বালা Kubung pati ya kare sini Tiprasani Phainairogno sing khabai khobai Lamsokha. Kubung pati ni thanjai mari Phainairogno sing khabai khobai Lamsokha. BJP pati ya kare sini Tiprasani Phainairogno sing khabai. Belakang hambai tini ceng barai kepelawa paisok pajak tini bisi incas te regional presiden ni sakthar mungbai tini ceng oro cikon te pandani bisingo kaca joining program khalekha total 7 family 21 voter BJP ya kari Tiprasani thao tini borok phaikha tini Bubagrani wansong mung Bubagrani nahar mung te tini Tiprasani Odigarno Chobao khaithani wo te krak khainani bagai borok tini 21 voter chini Tiprasani bana orongkha chini family o phaikha hani bang borokno blai khe Tiprasani party ni ngui te ene byaktigot ni ngui borokno kha kaham ya pharu phainai chalo te chini Tiprasani ni Bubagrani netritwe chini Tiprasani Odigarno Chobao khaithani wo te kobang phainai hnai asa khayu haini hai borokno hamaya pharu khulumkha apa jibon habaya Tiprasani tang hajoi ophai Nindo Minisa parang kan? Parang